Hola amigos de YouTube, les saluda su amigo Mr. Alexander FCB. Y bueno, hoy les dejaré un pack de sonidos, efectos de sonidos para hacer intro y efectos de video. En la descripción les dejaré los links y los efectos de video los dejaré en dos partes porque es muy pesado. Y los efectos de sonido son estos, les sonaré algunos para que escuchen. Bueno, lo normal que se hace en estos intros en el Sony Vega Pro, sencillo, normales, así como el que tengo en mi canal, se llama, mi canal se llama Mr. Alexander FCB y, y el video, si no me equivoco, se llama Cyber Cruise y ese es uno de los sencillos que hice. Y escuchen el intro, uno de los efectos de sonido. Tienen ese, tienen, espera, seleccionaré algunos, vamos a reproducirlo. Y ese otro. Y mucho más. En los efectos de video, ahorita le estoy subiendo la segunda parte, que como ven aquí está. Los estoy subiendo en 4 shared, ya les dejaré esto en link para que lo puedan descargar y miremos los efectos de video. Tienen varios, en total son 42, tienen muchos de que escoger, tiene corazón, contador de colores, choque de destellos, corazones, efecto de TV, ecualizador. Esta es de la primera parte y esta es la segunda. Bueno, como le dije, esto se puede hacer con el Sony Vega Pro 11 y para hacer unos intros más tuanis, mejores, más profesionales es con el, si no me equivoco, se llama After Effects. Lo tiene mi amigo Problema PC. Si gusta, búsquenlo en YouTube, Problemas PC. Y en cualquier video le aparecerá su página, que es problemapc.jimdo.com, y en programas le aparecerá eso. Bueno, amigos, eso es todo. Espero que les gusten los intros, el efecto de video. Y por favor, pasen por este video dándole like, manito arriba. Por favor, si les gustó, suscríbanse. Bueno, eso es todo. Hasta la próxima.